Kirikiriroa tō mātou kapa. Engari i tō mātou kura, e whakataetae ana mātou ia te rā, ia te rā. Ko ngā mātua tēnei e whakataetae ana kia heria mai i a rātou tamariki ki te kura, ā, ko ngā mātua e whakataetae ana kia hoko parāoa me te pata hei whāngai i ā rātou tamariki, ā, waihoki, ko ngā tamariki anō tērā e whakataetae ana kia noho ki te ara tika. Ko te tino uauatanga o tēnei terenga, ko te kore whai wāhi parakiti. Ki te kite atu koe i ta mātou hōro, ehara i te mea he nui, ehara i te mea he nui ta mātou hōro, nō reira, i te nuinga o te wā, kua waiho tātou kia puta ki waho, ki a mātou kōti, ua mai, rā mai, whaititiri mai, aha mai, aha atu. I puta te whakaaro o Haka in the Hood i ngā ākonga o te akomanga pāpāho i tērā tau. Ko te whāinga, ko te whakaatu i a Kirikiriroa tūturu ki te ao, ā, ko ō mātou whakahaere, ō mātou mahi me ngā tāngata. Ko ngā rikoata me ngā wāwāhi o Haka in the Hood nā ngā ākonga o te akomanga pāpāho. Ko ngā tino wāhanga o te terenga ko ngā kaupapa i waho atu i te whakataetae, ā, ko te tautoko i ngā kaupapa o te Kīngitanga pēnei i te riketa, i tae atu te 120 ngā tauira o te kura nei ki te whakanui i te kaupapa, te tautoko hoki i ngā kaupapa o te hapori me te iwi o Ngāti Wairere. He nui ngā akoranga o tēnei terenga me te mōhio tonu he ihu hūpē tonu tō mātou kura i tēnei taiao haka, ngā whakataetae kura tuarua, me te mea anō i tērā tau noa wehe atu ai a tātou tau 13 tuatahi o tō mātou kura, i tā rātou wehenga waihotia mai taua haepapa ki a mātou, he āhuatanga rerekē ki a māua engari, āe he pai.